Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil ahad. Wassalatu wassalamu alan nabiyyil muayyad war rasulil mumajjad, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jami'i man tamassaka bi sunnatin nabiyyil Ahmad. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azizil hakim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiyaè, para ustadz, ghuru ngajhi, pemuka aghâma bân tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Otamaèpon para habaib, wabil khusus Fadilatal Mukarram Sayyidi Syekh Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad Syamsul Arifin, sè insyaallah dhâggi' jhughân bhâkal rabu di tengah-tengah kita. Moghâ-moghâ beliau senantiasa èparèngè sehat wal afiat bân Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Para masyayikh min auladi wa dzurriyyati Syaikhina Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin, sè moghâ-moghâ kasadhâjâna èparèngana jhâjâ bân Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Pengasuh Pondok Pesantren Taman Ilmu, Akhil Aziz Kiai Ghufron bin Kiai Haji Abdullah Faqih bin Kiai Haji Zainal Abidin bin Kiai Haji Abdul Latif bin Kiai Haji Ruham, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pejabat pemerintah sè bâdhân kaulâ menghormati, hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dhân kaulâ bân panjhennengngan sanaossa ampon kèngèng 15 arèyan èdhinggallaghi sareng bulân Rabiul Awal, tapè samangatta abâ' kaangghuy terros terlibat è dhâlem kabhunga'an menyambut bân memperingati lahirra Kanjeng Nabi, kantos sa'at samangkèn ta' soro'-soro' pagghun semangat kita èrajhekkè'è berkobar-kobar. Mon ta' parcajâ, survei membuktikan. Tong-ghântongnga ghemmet pon tadâ' sakalè. Nèka nandhâ'aghi samangatta ghi' pagghun rajâ. Mandhâr bhungana kita atas lahirra Kanjeng Nabi, Bhunga sennengnga atè ka Kanjeng Nabi, kèngènga bâbâles sè satimpal, aropa bhunga bân sennengnga Kanjeng Nabi dâ' ka dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan è bulân Molod mengungkapkan kebahagiaan panèka kalabân cara sè berbeda. Coma tantona kalabân cara-cara sè ta' kalowar dhâri tuntunanna Ghustè Kanjeng. Di antarana ponapa sè palèng poko' bân sè palèng ghâmpang? Kalabân cara mabânnya' maca ghellâ' ampon èpimpin sareng Sayyidi Al-Habib Alwi Faris. Kita asareng maos sholawat dengan penuh semangat. Kobâsa ta' kobâsa? Wuh, napa polè bâgiyân binè'an. Pas nangalè Habib Alwi, ganteng banget. Iya. Èngghi jhâ' rèngan orèng kompak kamolotan memang beraneka varian ragam warna. Bâdâ orèng entar kamolotan lebur ka sholawatanna. Bâdâ orèng entar kamolotan senneng ka hadrana. Bâdâ lebur ka vokalissa, sowarana merdu. Ka pèkkèran maso', ka atè nyarepsep, nyellet ka perro' thèthèt. Bâdâ kèya entar kamolotan kèng polana lebur ka tong-ghântongnga. Bâdâ ta' bâdâ? Yâ, ta' osa tanya'aghi mon ghânèka. Pajhât pon model-model parbu'na tong-ghântong kakabbhi. Tapi jangan gengsi. Kaulâ ngoca' mara nèka jangan anggap menghina. Kaulâ ngoca' mara nèka justru di dalamnya ada pujian ka kaulâ bân panjhennengngan. Anapa polana? Bu'-tarebbu' ka tong-ghântong molotan bukan suatu aib, bukan suatu cacat, bukan suatu cela. Justru ghânèka dhâddhi nger-tenger bhâghus, bâdâna nurul iman neng è dhâlem atè, bâdâna cahaya keimanan è pangghâliyân. Mè' bâdâ sè protes, nèka dhâbuna Kè Muhammad Gunung Sari. Dhâddhi orèng entar kamolotan, sanajjân ghun polana paddhâng ka tong-ghântong, pagghun ghânèka dhâddhi nger-tenger bahwa neng è atè bâdâ nurul iman. Anapa polana? Orèng hadir kamolotan ta' bu'-tarebbu' ka tong-ghântong, ta' koy-tacakoy arebbu' berkat, kecuali kèng marghâna paddhâng neng è atèna, jhâ' neng è ghâdhiyâ bâdâ barokana Ghustè Kanjeng. Segala sesuatu yang terpaut dengan Rasulullah, dhilâ pon bâdâ embel-embel Kanjeng Nabinya, memang layak diperebutkan. Lambâ' para sahabat arebbhu' pellona Kanjeng Nabi. Lambâ' para sahabat arebbhu' aèng wudu'na Kanjeng Nabi. Lambâ' para sahabat arebbhu' aèng èduna Kanjeng Nabi. Copa Kanjeng Nabi ta' ghâghâr ka tana, langsung ètadâi bân sahabat. Anapa? Jhâ' la Kanjeng Nabi. Ma' copa panjhennengngan ta' ro'oma, pello-pellona ro'om, èngghi napa èngghi? Bhâdhânna ro'om sampè' pellona, tadâ' nandhingè parfum neng è dhunnya. Tapè pellona Ghustè Kanjeng. Mon pellona kita orang, pènter, mengandung vitamin A, B, C. Èngghi A apek, B-na bâu, C-na. Ih, cerdasna. Nèka sè ajâwâb ka, sè lempo ka. Du'aghina bân kaulâ sampèyan ghi, mandhâr èkamantowa orèng sampèyan. Terros napa terros? Saè ta' saè asholawatan neng è molotan? Iyâ, jhâ' la nyamana molotan, sholawatan dong. Mon pas bâdâ orèng amolot ta' èyessè'è sholawat, kan padâ bân bujâ tapè tadâ' accènna. Padâ bân ghulâ kèng tadâ' manissa. Gula buja macam apa itu? Ghâllu, ah. Ma' lè gaul. Èngghi napa èngghi? Masa' bâdâ molodhân èyessè'è nyanyian, sobung. Soro nemmo. Ta' nemmo, dimma? Tadâ' carètana, hadra nèka pas lap-mahèlap, mahallil julus pas èghântè'è nyanyian. Saterrossèpon acara sè kapèng tello', pamaosan sholawat julus yang akan dipimpin oleh grup Hadroh. Kepadanya disilahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bulâ dhika bânnè jhudhu, ya. Ghânèka teppa' ka grup Hadroh mènta ruqyah ghânèka. Otabâ bâdâ'â mahallul qiyam pas èghântè'è asyraqal badru alainana ta' èbâca, mahallul qiyam, bergadang jangan bergadang. Bâdâ napa enten? Bâdâ napa enten? Mon bâdâ, insyaallah èghâru. Èngghi napa èngghi? Bânnè èghâru mara nèka, èghâru juk. Mon èghâru mara nèka, kor kan Bang Haji, kesatria bergitar. Dhâddhi mara nèka, anapa ma' kanjâna èghâru? Ètemmo dhâdhâs polana. Dhâddhi èghâru, "Hai manusia, tereret, teng, teng, teng," èko aghi. Dhâddhi kor aghâtel. Kaulâ wè tengngen haram ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros napa terros? Ponapa polè panjhennengngan sampè' buwâna sholawat èparèngaghi, dhâggi' marèna amolod èrajhekkè'è tamba sekken ka Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Ghellâ' kan mon asholawat ca'èpon Habib èkasalamet, èngghi napa èngghi? Indonesia selamat berkat sholawat nyambung ka Kanjeng Nabi. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan mengadab mereka. Allah ta' kèra madâteng sèksa. "Wa anta fihim," selama engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Ghâghâ' ta' ghâghâ'? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam huwal amanul a'zam ma asya. Kanjeng Nabi nèka adalah keamanan terbesar selama Rasulullah masih hidup. Samangkèn mon secara dhahir Kanjeng Nabi pon èkoca' sèdhâ, maka jangan sampai Rasulullah tidak hidup di hati kita. Hidupkan Rasulullah di tengah-tengah kita dengan menjalankan syariatnya, dengan mengamalkan sunnah-sunnahnya. Mandhâr kita èparèngana mampu. Amin, Allahumma. Napa sunnah-sunnah syariat burughânna Kanjeng Nabi? Bânnya'. Di antarana "wa anta fihim" nèka, tan-tarètan, bâdâ sè ama'naè solat. Sabâb orèng dhilâ pon solatta nèka èjâgâ, berarti Kanjeng Nabi bâdâ neng è abâ'na. Coba abâs orèng abhâjâng, adhep dâ' bârâ'. Bhender? Dimma bârâ', eh? Hah? Kassa'? Popot, ghi. Èngghi tina, pon. Angghep kaulâ posang ongghu-ongghuwân. Ka kaulâ kassa' bârâ'. Empèyan ta' posang, kan, jâ? Nèka lorong ka kamma? Eh, posang kèya. Padahal lorong neng-enneng ta' dâmma'an, yâ. Kennè', deh. Conto, angghep kaulâ mangkèn dhep dâ' bârâ'. Orèng abhâjâng wa anta fihim. Allahu Akbar. Manjheng abentuk huruf alif. Allahu Akbar. Aruku' abentuk huruf ha. Asojud. Allahu Akbar. Abentuk huruf mim. Toju'. Allahu Akbar. Abentuk huruf dal. Alif, ha, mim, dal. Mon èbâca Ahmad. Èlangngè' asma'na Ahmad, mon è bhumè terkenal Muhammad. Mon è bhumè terkenal Muhammad. Ghâghâ' ta' ghâghâ'? Saè ta' saè? Ahmad artèna sè bânnya' mojhi, Muhammad sè bânnya' mojhi, Ahmad sè bânnya' mojhi, Muhammad sè bânnya' èpojhi. Kaulâ bân panjhennengngan mon nyambhung ka Kanjeng Nabi, insyaallah dhâddhi orèng sè jhughân terpojhi. Amin, Allahumma. Kan mangkana solat nèka termaso' inti. Coba pèrengngaghi ghellâ' sèngèrana Habib, kaulâ ngajhi kèya ka Habib, bârâmma ca'èpon, "Cah angon, cah angon, pènè'no blimbing kuwi, lunyu-lunyu pènè'no, kanggo mbâso dodot tiro, kanggo mbâso dodot tiro." Onèng ka artèna? Ah, kaulâ ta' onèng kèya. Cah angon, cah angon, hai bocah gembala, eh, tokang owan. Ana, nahnu, wa antum sekalian adalah tokang owan. Bo, kaulâ mon ta' ngobu sapè bârâmma, kan andi' binè. Kan andi' ana'. Ana' bân binè kan owananna abâ', betul? Ngowan nèka ngèngonè. Ngowan nèka ngarabât, ngaromat, ngarèmanè. Bânnè berarti binèna èpangghâr èberri' tongar. Èngghi napa èngghi? Cah angon, cah angon, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ra'in nèka dhâri kata bahasa Arab, ra'a yar'a ri'ayatan. Isim fa'illa fahuwa ra'in, ar-ra'i penggembala, pemimpin adalah penggembala bagi rakyatnya. Betul? Pènè'no blimbing kuwi, panjatlah pohon blimbing itu. Napa ma' èsoro naè' bhungkana bhâlimbing? Napa kèng èsoro aghâbây rujak buah? No. Èpakon naè' bhungkana bhâlimbing, bhâlimbing nèka alèngèr lèma'. Rata bhâlimbing alèngèr, bâdâ kèya sè alèngèr ennem tapè rang-rang. Kèng mon ampèyan pas katemmo ka bhâlimbing alèngèr ennem, berarti ta' alèngèr lèma' ghânèka. Betul apa betul? Bâgiyân jomblo-jomblo karè teggang. Èkasanggu kennèng ghâbây jimat kèrana. Wis, ternyata, eh, ternyata. Kena prank lagi kau. Terros napa terros? Pènè'no blimbing kuwi, panjatlah pohon blimbing itu, bhungkana bhâlimbing, buwâna nèka alèngèr lèma', ghâmbhârân dhâri solat sè lèma. Lunyu-lunyu, pènè'no, makèna lècèn, pagghun naè'i. Bânnè sè lonyu bân sè burnyu. Artèna solat nèka berrâ', èngghi napa èngghi? Bukan rindu yang berat. Bâdâ ngoca' jangan rindu. Rindu itu berat. Biar aku saja. Pret. Sè berrâ' nèka solat. Lunyu-lunyu pènè'no makèna lècèn pagghun naè'i, makèna solat berrâ' jâ-kajâ lakonè. Sobbhu teppa'na katondhu, jâgâ. Dhuhur kalèmpo, jâgâ. Pagghun lakonè sè nyamana solat bâdâ bâktona. Dhuhur andi' bâkto dhibi', asar sanèka jhughân. Sè ta' ollè mon èrangkos èpanyèttong nyakalèyan, usolli fardhu dhuhr sarrib sa'bu. Niyat kaulâ abhâjâng dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. La ta'olli. Ghânèka melanggar aturan. Aqimis shalah. Innas shalata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Tegakkan sholat. Sholat itu kawâjibhân kaangghuy orèng-orèng mukmin sè ètantowaghi bâktona bân Ghustè Allah. Mandhâr kita sadhâjâ ta' ènthènga ajâgâ sholat sebagai bentuk pangaraksana abâ' ajâgâ dâ' ka syarè'atta Ghustè Kanjeng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Saka'dinto saos nogghâna Al-Faqir mator atas sadhâjâ parhatèyan mator sakalangkong, nyo'on sapora manabi bânnya' kacangkolangan tor kakalèrowan. Akhirul kalam. Wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.